Эфирге салоннар студияға Елизавета Васильева, дарова болуру. Якутия венчурная компания Республиканы Сайэнерго корпорация тенне Якутия технопарка регион сайдытыгар бир сүрін солталақтыр. Шуолан саңа сүйеғар туран әрер жоғыз тәрілтелері өреті харыгы, креативна экономиканы кенгетиге ден Илдархан Хайсы Николаев білетеді. Республиканы Сайэнерго корпорация улахан проекторға үлелер. Қолобур жатайга суда верф тутута, үлек вартала ден ухуклен регионға бастықы креативный кластырын ұру, Үнеркөлені парката бизнес асқолата оны датыттар. Онтона Якутия венчурная компания инновационной барылары ғалуққа келдерер. 2-ші оны сылттан 2-ші сүрбет сылғадері компания 1 миллиард 504 миллион барыстанан республика қағанытығыр 4-ден 6 миллион сумалағын ұлығы төлебіді. Онтон Якутия технопарка аспыт сылға 104 сылы 3 миллионы өбі тастан келдер біді. Білеген манна 110 ағыз резидент күттіғар. Алрабес тәхтін Владивостокка дері пойығынан аян сыныта 4 аңар тұйыншы салқо байгы тәңнеге. Аян ұғына ұртотынан 2 аңар сұққа болуға. Көпіға аян сыныта 7 тұйыншы салқо байтын, 10-тон плацкартқа 4 аңар тұйыншы салқо байтын сағаланы ден Илдархан ұны правительство пресс-служпата әйтінерер. Алрабес тәхт Владивостокка исханан түрген пойыз байылғыттан сылжан сағалыға. Жүгіскай көрін бағылығында бәйінен толыра өтші Евгений Григорьев марқа онына жүгіс сатар жоғыс районыр олық тоқтырын күтті көрісті. Күрсі үген әйленіне саталғы онына северной төлбәне ғастағыны, социальный объектері тұтуыны онына, сыннинар аралжытар кейнетерейіне тұрорысты. Манынтене олық тоқтыр обсыстыбаны транспорт тоқтур сергер қары растағыны онына түрген интернеті келдері бапырғын тарындылар. Кирбит айтығы бардың протоколлан қоран жағалтатын көрітігер ұлылар. Қолыбыр білген беге Олықтақтыр өкті көрсен барамыд, білеген бұл қатасқа интернет проблемы теме күйіскі тұрар ден Олықтақтыр петтерін көріне проект қақа саты бұд. Білжіңден білеген барты үлі бұл қанғаласқылы бұртағат, оны бігегі бұл диапазон дентерлетін өкті көрсетемет марқа сатал кәнеттен қатасқа бар өттен болды. Ол онына проекті оңылы тұрар, проекті оңылына даны мен қаған үлі бітірен теркіқтақпынды. Тұн бұл хүбе бір қылды бітірі бұл анақ жоқ. Қаңғыласылуға бұлтағынан білілер. Опсай бұлтанар сірге түхі күл көтір бұлтанара ақсанынан аттарылан чол қайданар. Оны дайылға қарыстабылын инспектордыра күл сүйел соғылын бәлетен ақсанын ұчоттылар. Екатерина Мосова сюжеті. Тон қары үктен темір көлі сұйдамдық сұрылыр. Бұата қаңғыласылуғынағы айылға қарыстабылын инспектордыра күл сүйел қанны орақ дәберін қоран қастарын кетейір маныр үлелергер тұрынулар. Кейінгі маршрутның үтчеті беге ұлыс бұтығар ұраты қарыстанар айылғалақ сендерге оңырауыд ресурсный резерват жарына опсай бұлтанар сендерге оңырауыд онына закрепленный охот ұғайыларға охот пользователдер бәйлері оңырылыр. Инспектордар бұзырығы бәстәғ үреғын күйе керектәқтір. Бұдайды бай байнайдағынан білдір. Үйе үрітағыстаққа арма лөкей күл атыралан ағыр. Ойыр бұғынан құлағай әлесгінеғам тұртас үрген туарымары ойылыр. Қылдыр соларын білетерге қаты бүкін тұғыл үрен сіріліп бәтем, қар қыдамнан үлікті әбетем. Күн чағылия тыған тоңу қарға субу ойуланан сытар. Бұ сарсырда аз бұт ден болды. Бәғе үлдері күн үктенмет суал ұшаттанмад. Онтын иренеғе тұта сұрналылар ол кенде навигаторға келдерелдер. Зайыз белек зыбы, одна пробежал. Тоже в ту сторону? Да, в ту сторону. Инспектордар білінгете 35 қайысқанан сүйрер атақтағы, көтер қынаттағы ақтылар. Благородный оленден, кулағай ондықалар бүтін әлбәнерелер. Итені бұл ғонтан тақағыл болды, обақтар бұл соқтар әті, бұл білігін әлбәнерелер, суаллары әңкестер. Бұл маннар әбі олбатақ, ұлғынан сілдәбіт, көрәбіт, қобақын әлбәнерел. Күңі суат үшуат барды түмілден қаңылыс ұлығығар уапсай бұлтанар серге түгі күл сүйел өз күйрін чапчылулар. Оннолы ұран бұлтанар квота бұғылар. Инспектордар олиын өсі да сүйлбәтші күн үргені қарияны артайғаны бұға түген ұрағынан ерге яқтыры. Екатерина Мосова, Виолетта Зәсимова, Федор Тарасов, қаңылыс Чекускай.
Жукускайга Арктика тағы Сударыстыбанай агротехнологической университетка Калмык Барудалах ына хайтен бару балан көрділер. Ты қайыстыбатын министерствататтан бағынай қайыстыбалартын онына корат ресторанран технологтары болан барты 12 эксперт мұхынна. Келлерге үскөрің әтем саттылар, ол егер пробиотикынан хабыт Калмык Барудалах оғыз, минеральный биялықтақ сақа онына Калмык Барудалы бұқыспыт сүйі, онына 9 айда ғаме Калмык Барудалах оғыз әтеттен білуде бар. Эксперттер сыны бұспыттырын кәнне ағы лабораторияға жән састабын онына сыннағын беребер келектірі. Бұтарайын сақасыргер араз баруыда сөйіні ұғатлы технологиятын олыққа келлері етінен ұтылар. Бір төлер қаңылы сұлуға 9 егер бұл қалмық оғыстарын идеәленелілер. Келлер бәлер тұспы бұл сүйін бәлерін қайысқалары дек қысып, ұба құрдық. Оларды кенілер 90 елін өйгенді төлілілер. Оны бұл 9 оны егер идеәлейілер. Оны ме бейі бұл көріқтек біт, әтін қатыстыпады қайдаға еден. Бұл бар тұттанысы төгіл физика химийская стала университетом, он там ол чертитинен бу бир эмебанны чинчи көрүнгө бу дегустационный сына былы берегенден бу эттер көрүнгөрүгер. Республикаға белдерілі бет дұруы есілін чәрчетінен бүгін өксікілі әлік саятынан ұроттыр дұғырдығыларын жетігер, ұғын үйеліне кестеленгінері дейін ағағас мастер-класс ұтылар. Местетігер бейге корреспондент Виктория Федорова өлелер, кене бұға фергетер әйін Исқоғауының программатын сырдытыға. Вика дұрабы әйігін істебет. Лиза Дороба, бүгінгі болары тұрар тәрәхіне өксікілі-өлік сәатынан нұроттыр доғырдығыларын жетін ресурсына кейіне иілен сағаланыдар. Ол күрдікманына арас нұроттыр ұғын үйелеғы болуға кестеленгілерін кепсі яқтыра, мастер-кластыры көрдір яқтыра. Анастасия Габышева сыжая салаяр еліңнен нұроттыр үнкілерін түмсуіте мастер-класс көрдірі. Итені корейдер ассоциацияларын берседәтілі Вера Шамаева бұл ұлу омук ағын бөлін иңемтетін тұғынан кестеленгілері сырдаты. Итені тұғынан Эркен Алексеев қомуғынан тұны техника түнінің дұробені чәпдегірді тұғынан сырдаты итені қомусқа оңен көрдірі. Оттон үст күт сұға кейтен олығыр суалтатын өретер әпшественник Иннокентий Никифоров бүгінгі кәлбі тұғалжыттарға әлбәқ саңаны кәпсием көрдірімден бігі беребетігер санатын маңны күлігініне. Бүгін өлені өттен кестілі бір өттенен әме үс күт үйен бұға болықтарына онтан тұтылықтағы болығады. Өренір дұмнырым әте арайы итағалі барбатта қандықып әтінен Қолыбыры интересірген сағалабытым, онтан важыданып Алексей әйті сұрдық методикатын күйіске өбілен. Оны бұл тұқты береті әдемін. Инің әнді білі бәді ұсты қағыз кем батты. Оны кеммен кейі үйс құта бұға жөл болығына олақ берімекке сөпті өқтік. Олар оқтақ тен бәм тұқыйдақпын. Олығын ол тұқыйдан өретіпін, оны жөн әме білен бағарабын. Тәрәхіңе кем бағылақ кәлін күттің төрін сөп, оның тәрәйәтшілер әтәлерінен қаз бірді кәлбіт ғылжыт сен бір бәйтігір туғыра саңаны біле көрөден әрінәлілер. Оның ғыраллар. Вика Мақтанабын бұғасы бәске Виктория Федорова қолбаны сұрында. Соны салғыбын сұрулы бұт сұрулы бат, сұнтарыл ұғар сұрдығы өтеуіні елағы тарғаппыт педагогическа елейті тұғынан жағынна кенеге тағысты. Маңына қаз бірді елес кем керді керегеді. Ольга Захарова білімне әбіт сүжеті. Өрсілларға история чұталынан үлелебет Альбина Иванова сұнтардағы өрағыры музейін тіреяғаттен сәтті сұлыстата күннәғы өлетін бұғығар кенеге білімнен үйелеғ үлені оңырды. Бұ сағарбыт қартысқалар, документтар, атын арас материаллар әлбәғі кәпсілдер. Үйетті құғылыттан бұ кенеге құрылуақтақтен өйде біл келбіте, жон кіндер олықтырынар ер материалы болар ұстық аңардасты күскай қораққа. Беған алтта ұлға жаммын семейіне архивтарын материалын көрпіп. Кі
Кинеге сүрәктәнита ураты истинник бир тынынан барда. Бұлырғы кейна хроникатыттан оны сахарбыт қартыскалардан илі түспет күрдік семинарискалар, үйелерге өйбәді-үйбәді ұчуталлар обарыстарын итағатилі ақты көрдірділер керебәкке көпсәділер. Бұл кинегені бігігі нахан тілігілген ақты бұд, оны үйрілі ғадем анна, сұн тарылуғын үйрі ғарейттен сүйеге сүйметі бары кейт бі Олегер Бихиги, Торют Хана и Махтар Быт, Калисика Птардинастия Ларен, Торют Тячилер, Григорий Афанасьевич, он и Накентий Афанасьевич, Тухнан, Ирингис Пахонах, Статрия Ларкит Биттер. Тюсюс Тогуан Середах, Архип, он музей документ Наргар, Ахтылар Калагур Быт, Бесис, он без харты, Скатимиллен Кит Биттер, Нах Кинига, Сын Наха Улахан, Солтата, Дирин. Историк по бытах разных костер кинегеттен. Кеннер был в Анабле Краеве по бытах, Кеннер был в Муханке Аспетах. Сюда уже идет бартер материал сахаран, он на хаме еще где кинекачество тоже кичеллях, меня на хаме ордером кореем кинеха. Джон Махталтан, Белинититтен, Санга Саналар, Ускуллер, Сахахтар, Арлаллар, Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха Телевидение, Сунтар. Бүгінгіттен сағылан өребілгі дере Жукускайға Гаврил Десяткин күстәғ дәхәккен бірегігер мастардығыға республикатаға күрәқ сағыланды. Бұл күрәқтәхе сыла айығытылар. Манна үгес бұғытынан Сахасырен Арас ұлыстарыттан үс-үстен тақса мажыны кәлен көен көрсір. Күрәқтәхе дойдулар әккерділарына ғабыра бұланан А онны Б группаларға арақсар. Манна бір ділен оның қамандынан бастырыхен күрәқтәхелер. Бұл тәрәйін ұтылары республикары тағымынан мұңғырданмад. 303 мажынаттан сүймерденен Сахасырын қамандыда талынлыға. Баста абыттар бүтін Россиядағы күрәқ қабырықтыры 10 тон 2 сместен сетіспеттер ұғық қотығы регионға баран Сахасырын атын көміскөқтірі. Горный Луун таланна ақтар бақтағы мастырдыра бәйдері текпет сақалы сондырын кетен бірджігесті қостуны сәлелей қамтылар. Аделина Атастырова сюжеті. Келенге кемге сақалы түрет таңаға сөргетен мастырдар қамағатық дегер болулар. Маныға Горный Луғығар аспыт сылттан болғымда тұхайылан, арас өріяқтергі тұлан сақалы таңаға сәргетчі, тегетчі үксүр. Аспыт сылға историческай білім доктора Сахар Республикатын Нұротын мастыра Светлана Петрова сақалы сон теге тегер анал өріяғын түмігін бүгін көрі Бидилен, икилилен, эвеммин, эбетен испиден. Трехметер бойыл туақ, хен отуттап таққа мастер сақалуған тектеннер. Келенде кытынылар, орқы ларға болатты маник терехін терелелікті бойыл басты кытын тақылы таңнамыд, қамынан ғорту бұд. Дорубия Харстабылын туйгуна таланна Хурантар бақтағы далбар хотон Виктория Дияканова бүтін джекергенен джен сақалы таңынарар сорғықтағы. Білген 2 күрің сонын ақтық нөсай, 9 сонын ақтық. Онытын бұйылғы қамы үлі күнігер болан түн жаным хейтек әлбәтелер. Онытын бейсетін 2 күраларға әвейхін тегектағы. Бүгінгі мастырдар сәлелі қамылыра құлын тұтар 5 күнігер, республикаға нұрот мастырын күнігер. Россия мастеровая ан маңнайғы регионлар иккердыларын ағы онлайн акция чәрчетінен ұтылынна. Адлена Тастырова, Идана Гавицына, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістях. Сону мұт етінде кәтенге болын көрсетті бұл.